Go. Nechinga kitinde na inde omwancha motegereri ande onsi asokorire video yekurwa gukwarigania asenchira ya bene asomurubiri to gwembakana nana erinde ryo tunyare ko batogosemania nimanyete nga chinga kechiga chiabono nechinga kichinkongo ekara togosoma mariko nato chigete buna chinga kinchike chinga kinchiche amarwaire arache amarwaire tutanyare kugwenia nechinga kecho twachirorere oburore bwa COVID-19 bwanyare kuba bogotenge chinse yaitu ensengima koru Kenya gaiga chinse cha Africa goika chinse chinene kegima chinse chiri cha chirenkuma asobora ina magenderero kolende ntwe buno mwana inchi intubuna mwanya getinge twabere togosemi gwanga oburore boiga bwa COVID-19 nabo tokonyara gwetanga korwa aso kwambukerirwa ncheraki aso gwetanga gotumeka chi face masks echo tokobeka kirengaki gotumeka chi sanitizers asa maboko kirengaki wesibya maboko gokonyara kira chingaki nabo igo gwetanga korwa soko genda semeyega asa abantu baitinya ine anene emeyega buna amatanga emeyega buna yechinyangi emeyega nabo igeme kutano yende menge eyo twagakorire chingaki chiria bwana nigo tokobori gwanga kora nyare beranka lakini rende tokweburia goko beranka minto mwanya getinge naki abana bakuragira naki ogocha gwaka nenyumba naki ogocha gokora gento gete amahitaji abakira ritko naki agocha goikirana tigango semie chinga kechiga ekero togenda togosegetwanga gokonyara bera nyumba twarorera mashirika mange chikampani chinyinge nonyene serikali abakori emeremo bagosegetwa abanyare gukora emeremo yabo kurwanka yani bagotebanga you work from home na chinga kechige karoto ko work from home no bwate chinsa chinyinge talinga gora ikaranse se laptop yao nyumba kurumambya bakamaragoba wosase simu yao kurumambya bakamaragoba yaya nabo kwebanga ege kakeli okore emeremo yao kerore nyumba nege kakende gose chinga kichinde oro siribaga okugamba nabana bao okubasemya nabo igo kubategerera abana baito boniga bonsi abanyaruka asabamura nigo bale asobwa babonne mono kwarorira amangana abereka gukwanwa amangana a teenage pregnancies abana banyaruke bakari kubwata marito eseki ntoko mochya moibori ntoko mochya mwana ntoko mochya mwalimu kolende ntwensi asobwamo toikaranse tuligererienga inki keirira abana baita banyaruka kubwata marita segekeke kwarorire ntobwate cases of defilement ntobwate cases of incest ntobwate cases of rape asa abana bali bale 18 years and above bono igabuna togokwana ebigambero ebinago bichire usi yaito ekere mwana asaliwe gokonyora nga chinga kichinyinga abantu bagotebanga yaya oyo gotemo muri omwabo ise tigatokoreki tugambirane kurugaiga ntobasa kogenda kotini ntobasa kumustaki oyo gotene kasini yaye mumaite cases of incest twamenya gotebanga tigabano tugamba mangana yuko rugaiga lakini twebanga omwana oyo saliwa nabwato bwene bwaye omwana oyo saliwa nabwate rights chiaye noyo musalia ekene gukira tukenga kweli nero musalia nabwene takwimukirwa egetambokero ego chinga kechiga tole nyumba abana ba mintoni wonku babolianga toire chinga kigotegerera abana baito toire chinga kigosangana abana baito toire chingaki kubabundisa chimbwa chingiya nabo igo kuba segeta kemoika erinde ri abana baito bamanyenga abaiboli nigo bari concerned na inje buno mwana nimbwenete gokora kerimbwenete gokora egento kende nagani kugusegeta na kero kyori tukeriga ria rero ekero tore nyumba agaria yabeire gekanga no bwate birengererio ao ebyo kwabeire gokonya kuwerwanianga ine nonya kingo cheke barweke kiane nabebwenete nchake giasara kiane yani otwale side hustle wosora nyorenga kwaberire nyumba egeka wasome togakora kwabere gukuriye gasi sege kentambe ege kegetambe gasi ye nkwana koyenyora boni gabunense yabeire ebinte binge byatenenire esengencho yoburiro buga bwa COVID-19 ebyasara chikampani no nyene abantu nyene bari gukora ibintu ao boniga
mbali konyara gokore sengencho oburuiro obuiga echigana chichinga kichiaekera ori nyumba gabo obwenete gochaka korengereria goikerania ebinto biri kwabeire gokwerwania asegeka mugwekano ngwategete gochaka ebiasara kwabeire gokonyako goteba yaya ninche nkore kwabeire omongora chinga kina chichiga. Bring out that creativity in you. This is the time. It is now or never. Ndobwata basaye baito bagokore muziki, ndobwata basaye baito baresensemo ya entertainment, ndobwate abasaye baito babwate birengererie binge biya. Yani they are very good in creativity, in creative. We call it creative arts or something like that. Abasaye baito gonko basegeta come out. The time is now. Ebirengererie byonse obwate yani ideas chon speech ri obwate kwabeire gokonya kwerwania. Do not hesitate. The time is now. Do it now or you will never do it. So ndagete ko basegetanga ase onsi ali to gwetere so bugima bwetu bwakera rituko manyaiga. It begins with you. Naye utaimugetio chake wakore gento kyo taita gukora rero ituko ndirikira akoreke muntu tayo gocha cho gokorera twesokie tobeke birengereri bite mesa tuchake gukora erindiro tuchenchia magimaito tokonya abana baito nabo igikiare kirikegocha ngobaganiria maya nyasaba sisenie wekachinga kichinde nkoro kwa nana ediva noyo no moroberio wembaka na nana.